Durung mawasta puput. Yén baosang indik pangastawan Ida Sang Arjuna. Riantukan yén baosang sané mangkin sampun kacawis Arjuna Betara Siwa. Uduh cening, cening pianak bapa, suba sinah ané saratang Ida. Ini. Buina désané mangkin suba panggupan Ida, tingalin ajak makejang. Yang genep bekasi. Baru lagi bekal. Cening, né ada sing ada lén yén paican bapa. Kén paukudan Ida. Ané gumanti nyentuh nyentuh tuah kawisésan kapradnyanan indik sané mawasta senjata sané luih mautama nyentuh cening. Riantukan yén baosang senjata nyentuh cening, sing ada lén sané marupa pasupati. Riantukan ring sajebag jagaté sampun sampun terkenal nyentuh cening. Yang kecuali gecap, Pak, tuh. Nah, kéto nyén, kéto nyén cening, duaning senjata pasupati sampun lumah wataknyané. Wantah sakadi asapunika indik tel pangandikan Ida Betara Siwa. Ami aji Risampuné medal punika geni saking tangan Idané. Riantukan indik geniné punika, Déwa Ratu Agung sané marupa raksasa tur manik ngresin pisan. Irika raris sané marupa ditya raksasa punika jagi naturang panah kapur ring Sang Arjuna. Tapi pemegané kenten durian. Sané mangkin raris wiakti katampian panahé punika olih Ida Sang Arjuna. Yang seneng. Risampuné panahé punika katampian antuk i raksasa. Mawastu jeg pramangkin ipun i raksasa ical. Riantukan yén baosang sané mapawakan geni, sampun sampun nunggalang jiwa pramana. Risampuné nunggalang adnyana, panahé punika sampun kapuputang ring ipun. Ilu kan umum. Jangan ambil minyak. Ilu kan lagi dia. Betul, lagi yang sibuk. Maring puri. Indraprasta. Ratu Ida Dané para pamiarsa sami. Kalanturang tur maning pidabdabang sané mangkin jagi Sastra Bali nika. Sekar. Ini bentuk guru. Ring cerita daging puniki wénten kemaos irika ring puri Indraprasta. Nggih, nggih, Bang, ya. Ida Ibu. Déwi Kunti. Riantukan dawegé punika, Ida Déwi Kunti punika boya wénten tios wantah ibu Sang Panca Pandawa. Sareng putra. Selanturnyané sané jagi nguningayang riantukan ipun Ida Déwi Kunti mabaosan ring okan-okan Ida Panca Pandawa. Ibu mireng atma nanging. Cening, cening okan ibu Panca Pandawa diajak. Ané jani ada nyén pangidi ibu tekening cening. Melang pesan mirengang minakadi baos ibu nyén tekening. Atman ibu Déwi Madri. Nah, gumanti dé ané gumanti pirengang ibu to sing ada. Wantah sangat nyén tekening biang idéwané Déwi Madri nyén tekening. Iwa atma Ya, sing ada lén atman yaji ané madan Ida Sang Pandu nyén cening. Terus mrika. Mangkin cening. Nah, nah, lautang tuh cening. Patut rereh, patut yatna-yatna. Nyelehin minakadi atman yaji lan atman Hyang Idéwané. Atman aji miwah biang. Nah, nah, lautang, lautang suba cening. Kema, kema gumanti, penat tur maning tuntun nyén atman yaji lan biang cening.